durian itu hatta, nah hina holongan di bagasan Kristus Yesus, horas madihita saluna. Anon di acara nomor 14, Duksipul Majaha Warta, Maredema Kur Immanuel. Tapasada marohata, tapuk kama parminggota, Maredema hita syiar nomor 27, ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nungga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangaha na denggan, jala manangaha na niluluan di Jahuba sianho. Ima na makanguluon uhum sabing, dohot holong niroha di habasaon. Jala marpangalau haserepon, maradopon debatam, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporsyaon nasitong. Tabay mahaporsyaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlasi roha hami mabain lomo ni rohami. Say uloy ma pangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jehovah debata para siroha doja
Tangihon hamuma patik ni debata, natar surat di Sada Timoteus tulu ayat 10 tulu. Songonom madidok disi. Ai ia dung ture parhubason nasida, naik situtuma nasida, jalan marhiras ni roha godang, marhaporseaon di Kristus Yesus. Sahalinai hujaha, ai ia dung ture parhubason nasida, naik situtuma nasida, jalan marhiras ni roha, gudang marhaporseaon di Kristus Yesus. Atong rak mangidugugo mahita siad debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho barto patik mi. Amen. Tatopoti madosatta tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatudusan, para siroha nasumurung, ama di Tuhan Yesus Kristus si Panggulu hami. Hami halak pardosa nadangolon roh tujulum di habangsa habadia ommi. Manopoti jala mengangguk dosa nami, masejujut warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami narawai. Dangu hahulongi hami ho sian nasarohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Di bahini, tamado rimasanmu jala uhumammu hami, tuhamatean saliling nililing dai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi. Mangido sian nasarohanami, hasesani dosanami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Panggulu hami, dohot ala ni guarmu nabediai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin.
Baga-baga di debata taringot tu hasesan di dosata. Para siroha jala pardengkat basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibayat tu ita hobar tuak kadosata. Jala dang dibaloso tu ita hobar tuak kahajahatotta. Songon asini rohani amama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diakka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hatani dibata nagabe turpuk epistel di parmingguatta di sadarion. Imana tersurat di 2 Kronikasia ayat sada sahatu ayat walu. Tajahama margati soring. Ia raja buru-buru sian saba dung dibege barita ni si Salomo Roma nasida tu Jerusalem naing marsiujian dohot si Salomo marudang-udang mardongan parangan mas saitongam tole utto akan mangusung na khusus meragam-ragam dohot sere mas sai gudang dohot mata itan jadi dung saha nasida tujolo ni si Salomo di pabua-bua matu ibana salhut na di bagasan rohanai. Jadi di patorong si Salomo tu nasida sude sumusumpuna jala dangadong na bumi na gosian rohan si Salomo ngaso pinatorang na tu nasida. Jadi dung di ida raja buru-buru sian sabai hapis taran si Salomo dohot bagas na pinaulinai Tole si pawangan di mejana, tole patundingna, undulakan na pesona, tole panagam ni angka parhaladona, dohot panasean. Tole Lole akasi tahu angburna dohot pakaian nasida. Tole pataluan tahu tujoro di Jahoba. Jadi hira natar mali tangdi nasida. laos didok mamad dok rajai sitong do hape barita nahubege di luattu taringot tu aturan nabi naimi dohot taringot tu hapis tarammu dan yang di papatongan rohaku coba baritai pai marwah khusus gabedi ida mataku api dan Nanggo satona bertahun waktu sia-sia terlalu habis tarik. Dilomong habis tarik berbarita nahubagi. martua mahalak parhaladum martua manang dohot akan aposom akan atoktong marhalado diadopammu pabigi-bigi hapis tarammu Jima Jahoba debata nama romo ni roham kedahulahu pagi atas nama sana. Bahaya raja sikat di Jahoba debata.
ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin.
ngatta saha porsiau disadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu nasu atudusan na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia sia todi porbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinor silang na tuat tuban dua toru dung ditanom namula mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasu atudusani di si maibana pai mamulak sogot tu tanon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tod di porbadia jala adong sadhuria nabadia huria atau panhala Kristen akan nabadia do diasisan di dosa do dihatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak.
Tabigema ting di minggu pas 10 tulu gondung Trinitatis tulu September 2020. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pas 10 tulu gondung Trinitatis do tema mangurupi sian nasa haholongon dagdanak nasorang. Di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 tulu di basa-basaon Tuhatta do danak buru di keluarga ni Amata, Rolando Gultum, Inata Rani Handayani Buru Naibaho, Inganan Nasida, Jalan Duren Sada, RT 0 Sada, RW 0 Rangkapan Jaya Baru, NIR 20 Sada 0, kelompok Wik Jericho. Naeng Marbagas, Tikting Paduahon. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Jumadi Yanto Samosir SE, anak ni Amata Imam Samosir, tubuh ni Nata Lydia Borusitorus, ruas ni HKBP Pematang Kerasan, Dohot Orwana, Mary Asiba Milana Francisca Hutapea SE, Buru ni Amata Panabarus R Hutapea, tubuh ni Nata Situa Marta Rospita Buru Hutahayan, ruas ni HKBP Depok Sada, Pamasumasuan di hari Selasa tanggal 5 September 2020 di HKBP Pematang Kerasan. Barita Habot Niroha. Nah di hari Kamis tanggal 31 Agustus 2020 nunga jumulu marujung ngulu ni Natta Nyonya Pardede Dewi Nurlina Buru Ritonga tutup usia 60 tahun. Ruas ni Huriata Nir Sada 5 Opat 5 Wik Epesus. Tudian di hari Jumat Sada September 2020 di TPU Kampung Kandang. Tumibuma tarapul keluarga na tina dikonna. Ruhut Parmahanion dohot pamit sangon RPP. Mamuka sadarion Minggu 3 September 2020 Ona ruhut Parmahamnion dohot pamiksangon ni Huriat RPP Ima Sada keluarga Ramos Mangisi Sinaga Elita Buru Pasaribu Nir Sada Opat Onop 2 Sianwik Jordan di Siala melanggar RPP Taringotu Parhuriaon 2 Frans Huta Barat Nir Opat 2 Lucia Sianwik Bethlehem di Siala melanggar RPP Taringotu Parhuriaon. Mangebeti Huria. Di hari Sadarion Minggu 3 September 2020 Borhaddo Pungankor Ina Esther mangebati Huria HKBP Reformanda Bandung Niuluhon Niamata Pendeta Jackson Sirait Rabdot Paniroi Seksi Paropuan. Puncak Pesta Parheon Aposobulung HKBP Depok Sada. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 pukul 12 WIB Patu Paundo Puncak Parheon Remaja Aposobulung HKBP Depok Sada maringanan di gereja. Dung sipul tikting tapayuti hutma panorangion na pinasahat ni Cian Aposobulung. Parjamita di Parmingguan Botari pukul 10 WIB. Di hari Sadarion di Minggu tanggal 3 September 2020 napasahat jamita di Parmingguan Botari pukul 10 WIB. Ima Amatta Padita Sardono Siburian STH Padita Nasian HKBP Limo. Sumbangan. Di Jalo Huriata do sumbangan Ima Sada unit AC Daikin 2 PK Sian keluarga Insinyur S Sinaga Buru Silain. Parhalado Pasaton Mauliate di Pasu-Pasu Tuhat Tamai Gabe Pasu-Pasu Tusadok ruas ni Huriata. Pelantikan Panitia Pesta Gotilon dohot puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Depok Sada. Di hari Sadarion Minggu 3 September 2020 dung sipul jamita patupaon ni Huriata do pelantikan Panitia Pesta Gotilon dohot puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Depok Sada tahun 2020. Guar-guar ni panitia, boy mai diauta di warta cetak, manang elektronik, napinarade ni Huriata.
Rapat Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2020 tolu. Rapat Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada di tahun 2020 tolu, Batu Paun nama di hari Senin 4 September 2020 tolu, pukul 10 siawib maringanan di konsistori. Pinanggido matusude panitia asaro mandohoti rapati. Penggantian AC di gedung serbaguna. Disakapi huriat tado lau mengganti piga unit pendingin udara menang AC na adong di gedung serbaguna. Ia unit AC na adong di Tikion ima inventaris menang aset sian tahun 2014 godangna 50 unit AC 2 PK merek Daikin. Siani adong do onom unit AC namat serikot si paturion manang sigation. Ia argani AC dohot spesifikasi di Tikion marhira-hira 7,12 juta rupiah per unit. Arab dor huriatta lao menggati AC marhite gotong royong ganup ruas ni huriatta. Tu ruas na marsakap lao mangurupi marhite na pasaoton unit AC manang nama marumang nilai na dos tu AC 2 PK, sada 1 PK, sada PK, 1 PK, manang nasida na taojor rohatta na boy di papungu huriatta lau mengganti manang manuhor nai baru. Di pasatma pangurupioni marhite parhalado parartaon kantor sekretariat jemaat manang na marhite amplop di kantong pelean laos di suratton dohot AC manang rekening bank ni huriatta HKBP Depok Sada di Bank BRI nomor 0 sia sada 0 opat tolu sia tolu walu 5 tolu opat. Jala ditabahon angka sada di pudini nominal transfer. Isarana 10.000 sada. Tu nominal 10.000. Di pasu-pasu jala dipatulus tu hatta ma'akana patupai hobar tu lomoni rohana. Tikting naso jinahaon dot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huriatta marhite weawik tabe. Songoni matikting masa di huriatta di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di goarna. Sonari pinasat matu naposo bulung. Shalom. Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Salam sejahtera bagi kita semua. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena kita masih diberikan kesehatan sehingga dapat berkumpul di gereja untuk melakukan ibadah Minggu bersama. Yang terhormat Amang Inang Pendeta, yang terhormat Amang Inang Parhalado, yang terhormat Amang Inang orang tua kami, dan tidak lupa teman-teman remaja Naposo HKBP Depok 1 yang kami kasihi. Perkenalkan, nama saya Fani Siregar, perwakilan dari Panitia Parheheon Remaja dan Naposo Bulung HKBP Depok 1 tahun 2023. Hari ini sebagai perwakilan dari teman-teman panitia ingin menyampaikan beberapa informasi mengenai kegiatan Parheheon Remaja dan Naposo Bulung HKBP Depok 1. Puji Tuhan, pada hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2023 kemarin kami telah melakukan kegiatan Parheheon dengan mengadakan turnamen futsal yang mengikut sertakan teman-teman dari gereja PGIS sekitar Jabodetabek. Puji Tuhan, dari pertandingan turnamen futsal tersebut didapatkan 3 pemenang dengan hasil juara 1 Gereja Gerakan Pentakosta Bait El, juara 2 HKBP Bakom Cilengsi, dan juara 3 HKBP Ebenezer. Acara tersebut puji Tuhan boleh berjalan dengan lancar dan memberikan kenangan baik bersama teman-teman gereja lainnya. Kemudian pada hari Sabtu tanggal 9 September 2023, Parheheon Remaja dan Naposo Bulung akan menyelesaikan setiap rangkaian kegiatan dalam ibadah puncak Parheheon Remaja Naposo HKBP Depok 1 dengan mengangkat tema Sada atau Sangap di Debata Ama. Harapannya dengan tema yang boleh kami bawakan ini, kemuliaan Allah boleh terus terpancar melalui kebangkitan remaja dan Naposo Bulung, dan harapan kami Amang dan Inang boleh hadir ikut serta mendukung acara dan kegiatan kami. Di samping itu semua, kami akan melakukan pelayanan pada ibadah Minggu pagi, siang, dan sore pada hari ini
Dan pada ibadah siang kami akan memberikan persembahan kepada orang tua kami, yaitu berupa Tortor Remaja Naposo HKBP Depok 1. Kami juga memberikan bunga semat sebagai ucapan syukur atas kegiatan yang boleh kami lakukan, karena tanpa bantuan dan penyertaan dari Tuhan Yesus Kristus serta orang tua kami tidak dapat menyelesaikan kegiatan ini dengan baik. Kiranya setiap orang boleh merasakan dampak baik dari kegiatan ini, dan kami harap orang tua kami dapat terus memberikan dukungannya sampai kegiatan kami berakhir. Kami mengucapkan banyak terima kasih atas apa yang boleh terjadi hingga saat ini. Sekian yang dapat saya sampaikan. Apabila Amang atau Inang serta teman-teman remaja Naposo HKBP Depok 1 membutuhkan info lebih lanjut, dapat ditanyakan kepada panitia atau melalui DM di Instagram remaja di RHKBPD1 dan Instagram Naposo NHKBPD1. Mohon maaf apabila ada kesalahkataan pengucapan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Shalom.
Damini di batana sumurung sian saluhu naroham i mana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluna dihamuna donga sahapur siaon di bagasan Yesus Kristus. Bari tanau di nagabe hatan debata di minggu tasadarion minggu pasapulutuduhon dung Trinitatis imana tersura di buku 2 Korintus bidualu memuka maisian ayat sada satu ayat pitu tangiho kamu ma hatani debata alai hupabotoho kami ma Tuhamu akadongan asini rohani debata na nilehonei tuaka huria na di Makedonia. Ai ati pedi bagasa pangujunan dohot hapur suon gudang nasida di horhon hararas ni rohana sida na sumurung aku ni sukko ni hinapogos nasida do habasaon na lumobi. Uhati dakod dong nang dilihon na sida nasa natarpatu pasa lobi tahe sian guguna jala sian lomonado gugodo di apoy na sida hami jala di pangido asini rohan i mananaing gabi parsidohot mangurupi akka nabadiyain jala gumudang siyan naku kirim hami tung dirina do dilehon na sida parjolo tutuhani dung itu hami mangihuton lomo ni rohani debata
Gabi huapoi hamim si Titus. Asa laos di paujung di tonga-tonga munang. Ulaon ansini rohaon songon nang pinukanay. Alay songon hasurungo muna di saluhut. Di hapor siyaon, di hata, di parbinotoang, doho di nasaharing gason, di pakahulingo muna di hami. Nang songonima hasurunga muna nang diulaon asinirohaon. Idong sahatna. Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Adorang so pinaheba-heba turpukong tuita. Ado sada barita na mardonga puda. Ia baritaon ima sada raja. Raja naung matua. Alai dangadong iana konna. Dungi dido amatay matuinatay. Isidama manoruson haraja onon. Ay soadong yana kota. Dungi sa tuluk ma amatay do inatay. Ba mangay mahita, mangadopsi mahita. Taangkat ma anak. Alani marbisuk do mata rajay. Atong di ni mana ma pengumuman. Ala naung matua rajai jala di mana pengumuman naing mengadopsi gabi dak sadada danak na gabi penerus ni rajai di tonga-tonga ni huta na ni rajaan di mana ma pengumuman jala di pengumuman ni syarat na gabi naing anak ni raja simpel hidup di mana ima makaholongi debata doho dongan nacon mencintai Tuhan dan sesama holanido dibain syarat menjadi mau jadi anak raja mencintai Tuhan dan sesamanya madala mati kidia makadongan gudang ma akan name lamar gudang mananaing gabi anak ni raja mersibulu alayarong masada anak ni panguda napogus na itungi nama napogus jong tung nang bercita-cita ibana nang gabi anak ni raja alay marsormina may mana diberengi mana ma disorminan ay cocok daw anak ni raja diberengi mana buhina pas-pasan diberengi mana pahian na compang camping alani hapuguson diberengi mana hadirion na alai didok ibana ma tu bapak na dok tomak nai dungi didok ma asa digati itu hor bajuna padahal kepengta adong do tabung aku sauti di so bapak ngau tabung salilingon na la sa sumana nung lame lamar gabi anak ni raja itu horma bajuna bagat dohot song sada pahianna lame lamar gabi anak ni raja dioloi na toras ni lauma ima anak ngida pogoson, anak ngi pangulon, naing mendaftar ke istana. Alai di tonga dala dia makadonga sahapor siaun. Baju pememana, dohot, sada pengemis, bangido-ido. Diberengi mana bangido-ido male. Diberengi mana bangido-ido ima merbaju marsemara. Naing ditorosoni mana roni atu istana. Alai diberengi mana asine roha mangida amat tau pangido songono muse pahianna tung masai jorbut marsai marang dungi roma ibana itor dibuke mana ma baju dan bagaki di liomman tu na marsai marai tu pengimisi dungi duk songoni ibereng male habi ada kiat di woni mana si panganon na las di leo masih panganon nai alai neng muda memana tu jauh dang mungkin biau neng melamar gabi anak ni raja ai songono payaku alai anggo pala teh wida ju istana songo dia do
istana ni rajai ninna rohana rupani anggo pala holan mamereng piau ditorus ni mana ma pada nangpe gawi baju na roa nama baju ni mana baju na compang camping nama hola sa di istana di pare keli pengawali memana meruorot son nang melamar hobar tupeng woman ni rajai tor di pare keli na toropido alai nampe di pare keli disengaja asalam dipermalukan dungi didok baba masuk maho lama mendaftar tu bagasan akhirnya gudang akan mendaftar na selon non bebenak ni raja alai saya bisa orang benar lulus inna maropani lama mana masuk tu bagasan HP ditiki masuki ibana tu bagasan istana Roma Raja Madog hai anakku aku sudah lama menunggumu dari tadi karena engkau adalah mencintai Tuhan dan mencintai sesamamu. Yang pengemis itu adalah aku sendiri. Itulah aku sendiri. Sekeliling kota ini, sekeliling aku sengaja membuat pengemis. Tapi satu pun manusia tidak ada yang peduli. Hanya kau yang peduli dan mau memberikan makananmu dan bajumu. Hari ini kamu sudah kutunggu di sini. Dia maka dong saha porsiaon. Mau juga be anak ngerajai. Moldo tidak satu yang mau diinginkan lausido dan anak Toyota ternyata laus bere kamu mah diturupuk tahun sada patuduhon huria nama ngoru huria anak ni debata ima diparhatudo si Paulus do huria Makedonia dia makadonga saha porsian huria na pogos huria na menderita huria na somar di hadiah do ibana alai holat di BG di Yerusalem adong kelaparan karena gagal panen dia kahala Kristen di huria na adong di Yerusalem rodo huria Makedonia nang pepogos nang pemet di patu panasida do berbagi di patu panasida do ima pangurupion ido berkamu nakeng ayat sada satu ayat tului di paboa jala takas doi alani di si Paulus ma tu huria Korintus nampe dibadikon nasida hamu huria Korintus huria nabalga huria namora huria kana ima nakaingani huria ni kana mora akahala jahudin ima huria naung tang naung dewasa ala yang palautik danga do pangurupi munang anggo palautik dangang tergerak rohamuna mangurupi hola kata do dihamu ninna si Paulus rupani ape hamu dihamu do hamorau ni dihamu do jabatan disodo akka ingana di huria Korintus Allah tempat orang-orang bergereja orang-orang kaya tetapi hanya memikirkan dirinya sendiri ditegor si Paulus alani dia makado saha porsiaon berengot tama ternyata huria Makedonia name meti di hamakado nga saha porsiaon boy gabe pasu-pasu boy gabe ima na keng sote mani mingguta mangurupi sian haholongon ternyata di hamakado nga dang na boleh mamora asa boy mangurupi jadi sa di harian no mulurak sempatau ya mamora berarti kaya mangurupi bah berbahaya dui molo holan namora do boy mangurupi HP nak kaya sempak mamora ngeto di jauh di bata bah ngiri meningo marupani alai lau si odona na honota bukan harus kaya bisa menjadi berkat sederhana hapogo sope boy do hita gabe pasu-pasu anani do dia makadonga saha porsiaon adom 3 poin nana berengota nani do ni si Paulus tu huria Korintus gabe sada tegoran walaupun itu diperbandingkan nangpe diperbandingkan hati donar roha mulai banding-bandingkan alai ingot sekalipun itu dibandingkan itu adalah salah satu rahasia untuk membuat sukses ainang dihitape danga dong na tua-tua suaba dikon anak kona tu geleng-gelakam bereng jo anak niopungi si balu hapan ay tornina do tiba rupani na burju-burjuan juara sada si pata ningo bay may ho ningo alai ternyata nung sonari gue pinikira do betul endo tutu ibeding bedikon ayang orang di bedikon rak rebasese suri ba ororo
dangadong namau rupani. Alai itu juga Allah basudedu hitara nasia bona pasugit. Seolo mabadikon. Alai molo tinato na polate. Do amata tabani berbahaya di sutu sangedo inatai sahime ho molen rupani. Etor ngirido. Alai molo tu anakku enggak masalah. Asa adong dinasida motorik untuk berkembang. Ai si Paulus pe dibadikon do huriai. Tetapi bukan untuk mencelakai. Alai asa gabe tiruan do. Role model si tiruon nasida ima Makedonia diberikan sebagai role model si tiruon nang pe meturianai. Nang pe otik, nang pe pogos, nang pe menderita alai bui gabi pasu-pasu. Amen. Ido na balga alanima na parjulu neng diajak duita. Ima ngolu hidup berbagi. Hidup berbagi anggo halak bata nama dok sayro do songono. Halak bata nama loan malo marhuli lokon. Marhali-hali. Anggo halak bata nama loan marhali-hali. Alai maol marbagi-bagi. Ay wala bata terkenal lo ay nirto. Ay itu hornik jabe nyupungi si durasi dapat do beren 100 kilo. Halina saun. Na minggu na salpu jabe ne halina saun halina. Saya di hali-hali hodo hamoran ni halak. Alai diri na kiar bani. Nama orang kalak batak. Berbagi alai marhali-hali luar biasa alai noloku. Ba, napola masalah asal ma tong ma las maloma yang mesti berbagi tarido rupani. Alai jaba kadonga sahapor siam odona yang berengotan. Berbagi itu memang kata yang gampang yang sering kita katakan. Merbagi-bagi alai tu mauldo taulahu. Alani ima dia makadonga sahapor siam taingo mahatan di bata angwau do honoku ikut dijah ropa. Asa takas dijah ma jo poda 10 sada ayat 24. Rap sudi maju ita maja una kola sahalak asara sudi marna punahon hatau dinguduna poda 10 sada ayat 24 sada 23 iya adong de bahala nabuas manaburhon hapelam gaddado adong huhut de ba makolit hamoronna hapelam marpugus-pugus do binuang gadda ni holit tolit mago ni buang gadda ni holit tolit mago hatan di batadoi nanay idot tadi sida makadonga sahapor siam. Asa unang ikodonot tay kodjolo mamora maaw asa berbagi. Alai di bagasan na keseranan di bagasan kapogo sope boy do hita. Obama filosofi na songonom. Mungkira kadamang do de nangahiara sa Jerusalem. Ada 3. Di Jerusalem ada 2 situs yang luar biasa. Satu, Danau Galilea, dohot Laut Mati. Moloise aka wisatawan seribuan do tu Danau Galilea, dohot Laut Mati. Nah 2 situs sama-sama menerima aliran air Sian sungai Jordan. Rap masuk go air tu na duaon Sian sungai Jordan. Masuk tu sungai Galilea, masuk tu Laut Mati. Alai bere kamuma. Di Danau Galilea adalah begitu banyak ikan. Di Danau Galilea begitu banyak tumbuh-tumbuhan subur. Aka makhluk-makhluk tanau nape subur, ika pe belga-belga sampai arong iwarisi ikan Petrus. Belga-belga deke do hanguluan, do aka tanaman-tanaman luar biasa di sekitar Danau Galilea. Alebere kamuma Laut Mati. Laut Mati dikatakan Allah tanda-tanda kehidupan penangadong. Hidup negwari mati, laut mati, gabe laut na mati, puasa. Hapena kain sama-sama majalo do nasida. Membedakan hanya satu. Danau Galilea menerima aliran air dari sungai Jordan, tetapi juga mengalirkan sungai ke sungai-sungai kecil yang ada di sekitar Jerusalem, di sekitar Israel. Dia mengalirkan air itu,
Tetapi laut mati sedikit pun tidak pernah mengalirkan hola nama jalo do. Hola nama jalo sehingga orang-orang bere kamu mah hola nama jalo ahadu disi kebusukan dan kematian. Tabu di mo tumago tapilit. Galilea manang na do mati. Batong bau nang mahuli ni kumamakama mang dinang. Bau nang mahuli molo naing gabi hita danau Galilea. Berkauma danau Galilea, danau yang penuh kehidupan. Karena apa? Menerima aliran air dari sungai Jordan, tetapi dialirkan kembali di pasahat domuse ale berkauma laut mati. Karena tidak mau memberi hola nama jalo, hola nama jalo, hola nama jalo. Ayo lo sogoni jolma, hola nama jalo. Akhirnya 10 kali lipat kadar garamnya dari semua laut yang ada di dunia ini. Itu benda mubang-mubang jolma isi. Las mahape majahakora pe mubang-mubang godi. Alanya, bi mangiri na ruingo marupani. Bahala nabi noto dia rong di ai mubang-mubang. Ale ala mate. Bangir mangiri na molo mate. Jadi molo mate hora nama jaloi didok me Kristen lo mati. Molo hora nama jalo. Alani bai pengok turpuko di taba engkau ada honokku. Ba. Angge ma lembur cuhita masilo leon. Amen. Napa dua hon naik dono ni turpuko do dia me. Napadua kon naik ajaran ni si Paulus do tu huria Korintus asa bere kamu ma huria Makedonia melayani dalam segala situasi. Jadi ordono tabu bere ngota songon tema ina kengani mangurupi sian haholongon. Marsiajar nasida dang napolai kon adong artana asa marsilo dangalani balgana. Dangalani iman akan, tetapi kan mau diingatkan oleh Paulus, kita harus memberi jangan dari kelebihan, harus memberi dari kekurangan. Bere kamu ma ina nasa sarpati, bere kamu ma ina nama balui nasan Samaria. Dilehon ima si panganoni sagu-sagui. Hola kule ono tuho mate nama kami. Ai hola nama hangu, sian hakorangan nami, siap pogoson nami nama omma. Tetapi karena yakin dan percaya berengot tama mana terjadi. Ternyata Tuhan mau memberikan keluar biasaan. Dang male halak nabuju marsilio. Naolo pasato ngoto de bata. Ido bena mulai ate mahalak bata noaing atar burju-burju bebah. Baru honok di burju-burju luar biasa mah. Ba memang najuli saya arung de halak bata nama do pitu batu martidi. Sada sita naruk do. Aleng gunain nunga puji Tuhan mangamulai. Terbukti noaing ay halak bata dang adong be adong dope amplop na kosong molo ni ngomar pesta dang dia mangenna molo di kibata pihak kami asararong pesta isi hampir 30% amplop na kosong nengiri ya rupani mar pesta medisi olo do gudang amplop maun alai adong do 30% gudang na kosong mau lapatan nahan nota tidak persoalan banyaknya. Aidang alani balgana molut holan 50.000 pe holan barang las matorata molola 25.000 pe itu ala natarojar anggo sa kaporsiaon sai tabama akka pacarian labatanna nendo hono tanah kengani jangan sampai memberi iman kengani holan amplop kosong alai molo neng tono ta setrupukon kengani tidak ada alasan mau melayani Tuhan iman kengani madok dangadong pogos dope iba bohami ba marsilio leon mga somangan dope bohami ba marsilio leon pogos dope jangan katakan alai lehomma na satola ni haporsyom leon mauti apalagi namar dongat tubuh nang pe metti tadi si enggak apa-apa nang pe ditongan-dongan ni margata di huria manang dia tidak persoalan banyaknya alai leomma unang saya tahu holan yang majal ayo lor songoni saya holan yang majalo karejona dah ngolo mga leon alani toringo tamu ma lo mati maramat ton na uma do ina tamulo saya orang ring majalo don napatuluhon dia makadong saha porsyao dia may nanain dohonon ni turpukom dia jari dita ayat 1 ayat pitui dia may dia makadong saha porsyao imana kaingani mangulakon kasih yang nyata dalam pelayanan pakobasiom dan cukup holam madok songonom asiro haba damboy holani damboy do honota asiro hamangida tetangga ton
Songoni pugos nate alay dang tergerak rohana mangurupi apala mangaleon pasiubat nama ngaleon mangan. Unang do asiroham marnida na tuwe di huta marnida keluarga hangi alay dangarong apalautik tergerak serohata. Jangan idonani orana di bagasat terpuk tahun bahwa ketika kita menyatakan asiroh alay neng dohonot taima bukan hanya kata iba tetapi Allah aksi do pengula honot taido otik sosadia Allah rohakum nari kamisi marnida lansia. Jadi lansia, au jujur ma odo pehia udoti sepanjang nang panguda ni HKBP yau di Patupa adong di lansia nari kamisi. Warna perjamuan kasih, luar biasa doa. Isi naro nari kamisi, luar biasa ni kuma. Bahasa luar biasa. Di Patupa nasi ma perjamuan kasih. Sudia laki mabuan, adong nama bonidahan, adong nama botorong, adong nama pocal, adong nama dia, baguk ma dipuri. Ai luar biasa ro dobi mah ujungnya sampai bibu nang padita monna sa sonare ron dopi buei ala ni gura gerpani bala ni gura enggak mah bayak kau mah merlobi rupani dangarona hurangan ala hora dino batawa bema si panganota ala latihan kita sekaligus songon perjamuan kasih ninna rupani be sampai pocal pedo akajagal baru pani ba bisi nari kami si komekelekkel madangarong na najuk rohana alam sudiro mabon plus lapatan di palastiki di webirot bangwa iro na honoku nampelan si seido jolma nunga BTN ngabautano angwa udang moddo angwa hurok bau surgawi do hamunikum oddo pe hubereng perjamuan kasih lansia bau surgawi nikum mekelekkel malansia ikul lanjutono tarorinna itorido lao tahun depan nasida tu samo kaliling basa sao maningo marupani dan do honota medisi. Ternyata tidak susah melakukan pelayanan berbagi dan saling mengasihi. Sederhana dong. Di Banasida songo cukup si pangarono sejabu alai boi gabilobi. Alaniaha ala taingo dohatan debata di sada Korintus 10. Di sada Korintus 10 ayat sadai. Nampe huboto parhataan ni debata, nampe huboto marjamita, nampe huboto parhataan ni alai molo dang hudau kolong, dangola berbagi sarupa doa songon gong namak kuling. Sarupa doa songon idok menak ngani gong namak kuling do molo songon idok guluta. Sia-sia molo dang adong apaloti mau berbagi. Alai Allah rohak rupani. Di tonga-tonga ni huriata sai burjudo hita. 3 hari saya roh bereng gereja-gereja na ansing. Bakal lasro bakal siolo marsigulu rokaro padita to son bakal noy na antri na gurangan roja mi tu gurja munara banga ngahana sa peolo parhalado gabi pusing ena gurangan masuk amangina toima itu alania alana bigiru barita berbagi HKBP di pos 1 tidak pernah kelaparan dan tidak pernah imanaking apogus luar biasa do manampe ai songon padita piga na roseroto som sa idok doba bajoros terhubasi serinda doban alania bala gurang nama ngalim na berbagi setiap marjamita ilia rupani bahkan gawe masih holro marsaor nang dihuriana nang doonota dang gawe pugus sama mang dota minang nampe di leo kamu ternyata semakin besar alania ala ni poda 10 sadei poda 10 sia jahama do poda 10 sia ayat 10 pitui di poda 10 sia ayat 10 pitu. Poda 10 sia ayat 10 pitu aleu pe sudi mamajaha asa rap mangatusita. Poda 10 sia ayat 10 pitu rap sudi mamajaha sada betul. Bima baya kau mah. Napa takut dibatado halat namar basa-basa. Nah mempiutangi ternyata orang yang melakukan kasih karunia dan memberi dan menolong orang lain ingot tamu mah napau takut debatano dan napau takut nanurupa munai Tuhan maha tahu di liot debat alani sotung mabirita nai di dokter pukul dokter hita marilah kita hormon sailomo marhatta marsilio leon dan lempugus suamang dotamina alai lemma mora mahu diarta badu gijang amin martang yang mahita. Mau lihat madiho ale Tuhan di batamar kiti hatam na badye di paingot to hami Tuhan. Unang sihuli manggi kami.
unang songon lo mati hami Tuhan holan nama jalo molo holan nama jalo do mulu nami Tuhan sarupa dui mate do partodion nami mate nang parsoran nami alek kon nabuidu hami Tuhan berbagi masirupa otik sosadia boy hami Tuhan mangulahoni alani dia jari hodo Tuhan songon huria Makedonia nang pepogos suryai olo do Marsilio Leon olo mangaliong mangurupi ido Tuhan tadani huria na mangulu dakkolan mamikirhon dirina alai mamikirhon akka na asing de mamikirhon debata nang akka na asing de Tuhan di bagasan pakkobasion ni huriami songoni mana kami Tuhan tadani huria na mangulu nang hala Kristen na mangulu asa totong mahami Tuhan mado lam mangaliw kami dang gabilang marpogos molo lam hutu bihami pe dang lam mamora hami alay marbasa-basa mahami Tuhan songon naposom Raja Salomo itu Tuhan napola di hati dakon termali Raja Niburu nasasabi Tuhan tercengang marnida haburjuon dohot na Marsilio Leon ni Raja Salomo itu Tuhan ido ubenna dakya di dok marpugus Raja Salomo ido na mora jala ido na bisu ala say burju berbagi dohot Marsilio Leon ale Tuhan debata songoni mana kami di bagasan ngulu namin si Ganupari. Masirupa kami di Ganup akan marhamarangi di keluarga, di kaparsaoran, nang di dia behami Tuhan di tempat toko asa songo katam nabedi Tuhan paso-paso kami di Ganup inganan nami. Aldi Tuhan debatala sorohan namin di palemeko sada paso-paso na balga sada dana boru di keluarga di amanami amang Rolando Gultom Inan boru nebang. Pasu-pasu ma Tuhan danahi do natorasna. Nang disakap ni ros ni uriam Tuhan neng mardonga saripe juma di samusu dohot mari hutapea homa Tuhan napa tuluso sakap nasida neng majalo pasu-pasu perbagasan di hari Selasa di HKBP Pematang Kerasaan. Ali Tuhan debata bono nami nang di bagasat yang nami namar habuk ni roha dinaun jumulo dialapo Tuhan inanami inang nyonya pardedi Dewi Nurlina Boru Ritonga tutu umur 61 tahun oma Tuhan na mga pulis sude keluarga na tininggal honna nang songoni ros ni huriam ala ni siyasat gereja ala ni RPP Tuhan oma totong na mga dunia sida ima tugu-tugu na siya koy Tuhan asa di boton mo si mulak tudalan ni lomo ni roham ale Tuhan di bata songoni ma kunjungan gerejawi siyan pungan ina Esther tu Uriam HKBP Reformanda Bandung rakdok naposom ulan nami tu pasu-pasu ma nasida na tunamulak muse tu depokom nang di sakap ni anak nami di pesta puncak parayon naposo bulung HKBP depo saro Tuhan di hari Sabtu pasu-pasu ma Tuhan para heyoni sa na kegiatan na pinatupan na sida tau sangat diguar nang ali Tuhan di sadarion di pelantikan ni ima pesta gotidon do tahun puncak tahun porpenesme dalam penatalayan HKBP ni huriamom pasu-pasu Tuhan sudi panitia Tuhan di bagasa kolong nasyak kue nang Tuhan bono nami di bagasa tayang nami ima Tuhan sumbangan na kucalo hami marhite sada unit ase daikin 2 PK sian amanami dengan keluarga ina amang insinyur Sinaga inang boru silain pasu-pasu ma Tuhan keluarga nasida nang songoni Tuhan disudi pakkobasin ni huriam ale Tuhan debata gurang nari pe Tuhan sitanya konon nami alai ros ni huriam ma Tuhan natongon di bagasan parsahiton di bagatikion Elizabeth Sitopul nyonya tambun borumanik 6 partin huta barat Danies Purba nang songoni Tuhan akka ros ni huriam naso hagwara kami dope pansu Tuhan leono Muhammadumon tunasida do gogo naib baru nang ros ni huriam namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa mingguom pasu-pasu mana sida Tuhan na milang-milangi akka ari-ari na pinasak ni Tuhan boy gajang umurna jala sehat nang ali Tuhan akka ros ni huriam na masihul di hagabiyo Tuhan asiroham homa Tuhan na pasaw toni jala sesaw me hobartu sakka do lomroham na masihul nang diakka jodoh na masihul nang diakka parkarejuan tarlumobi akka yanakon nami Tuhan dia ka pertumbuhan na sida oma na pasikopon nambang sonami Tuhan do pamarita nami terlumobi mang di tahun politik di tahun 2022
Saya pasu-pasu Tuhan saluhuna lematoras bangsa namion diakka perpolitikan diakka nang songoni isu-isu unang murah Tuhan dipalida-lida por tibion. Leon bisu diakka pamareta nami Tuhan laho manguluhon bangsa nami mamuka sian presiden satu RT. Pardosa na gudang dohami ali Tuhan di bata. Urasi hami seni asa bedia hami dia depan. Mulia tema Tuhan bihu. Amin. Mari dimeta laos tapasaha mapiliata. Tuhan sinodang
Nuaing sahak maita tu acara pelantikan panitia Pesta Gotilon tahun 2027 dohot panitia Pesta Puncak tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP Depok 1 tahun 2023. Maret de maita sabuke di nomor 710 ayat 1 ayat 4. Ruas ni Tuhan tanah hinakolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Di Parminggota Sadarion Paujakota Manang Lantikota Mang. Panitia Pesta Gotilon 2027. Dohot Panitia Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dalam Penatalayanan HKBP Depok 1 tahun 2027. Domutusita Begima Annong Surat Sijahun Surat Keputusan Pengangkatan Dinas Sidang Dohot Akka Guarna Pinasahma Tuamata Sekretaris Surya. Surat Keputusan nomor 208 garing 0206 280401 9 Romawi tahun 2023 tentang susunan panitia Pesta Gotilon 2023 dan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dalam Penatalayanan HKBP Depok 1 tahun 2023. Pendeta HKBP Resort Depok yang berkedudukan di Depok menimbang 1. Ketetapan pimpinan HKBP tentang tahun orientasi pelayanan tahunan HKBP pada tahun 2023, yaitu profesionalisme dalam penatalayanan. Kedua, perlunya pengimpunan dana untuk mendukung pelaksanaan pelayanan tahun 2023. Mengingat ketetapan rencana induk pengembangan pelayanan RIPP HKBP Depok 2018 sampai dengan 2027 yang menetapkan kegiatan-kegiatan strategis, termasuk perlunya pencadangan dana dalam upaya pencapaian misi dan visi Huria, memperhatikan hasil rapat Majelis Tahbisan HKBP Depok 1 pada hari Selasa tanggal 22 Agustus 2023 dan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga, memutuskan menetapkan nama-nama susunan panitia Pesta Gotilon 2023 dan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dalam Penatalayan HKBP Depok tahun 2023 seperti tercantum dalam lampiran surat keputusan ini dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Melaksanakan kegiatan Pesta Gotilon dan Tahun Profesionalisme dalam Penatalayan HKBP Depok 1 untuk pengumpulan dana menopang pelayanan tahun 2023, melakukan koordinasi dengan seluruh parhaladu dan pengurus kelompok pelayanan demi suksesnya kegiatan dimaksud. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan pada hari ini
Minggu 3 September 2023 sampai dengan selesainya rangkaian pelaksanaan pesta pada bulan November 2023. Demikian surat keputusan ini dibuat, bila mana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari tanggal Minggu 3 September 2023, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Lampiran Surat Keputusan nomor 209/2.06/28041 angka Romawi 9 tahun 2023 tentang susunan panitia Pesta Gotilon 2023 dan Pesta Puncak tahun 2000 dan Pesta Puncak tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan HKBP Depok 1 tahun 2023. Nama-nama susunan panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan HKBP Depok 1 tahun 2023. Penanggung jawab Pendeta Resort Pendeta Jackson Sirait STH. Penasehat Insinyur Saibun Sinaga, Situa Dr. Tom E.M. Nabitubulu, Situa Marjohan Pangeribuan, Situa Dr. Andus Pardamian Putahayan M. Eng, Situa Tigi Sianturi, Situa Bangartua Raja Guguk, Situa Richard Sitorus, Dr. Tugi Asman Sinaga, Situa Jono P. Siregar, selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2017, Situa W.M. Sitorus, selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon 2018, Situa Sudiaman Nenggolan, selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon 2019, Situa Sanggam Simorangkir, selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon 2020, dan Amang Helbert Manalu selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon 2022. Panitia Pelaksana Situa Parlinggoman Sinurat selaku Ketua, Situa B. Siombing selaku Sekretaris, Situa F. Samosir selaku Bendahara 1, Situa F. Tambunan selaku Bendahara 2. Bidang Dana Situa B. Sialagan, Koordinator. Anggota Situa Dr. H. Sirait, Situa J. A. Sidauruk, Koordinator WIK Galilea. Situa S. Sigalingging, Koordinator WIK Philadelphia selaku anggota. Situa P. Aritonang, Koordinator WIK Antioquia. Situa KM Pardede, Koordinator WIK Kolose. Situa T. Sibarani, Koordinator WIK Jordan. Situa D. Boru Sitorus, Koordinator WIK Kapernaum. Situa N. Borumanik, Koordinator WIK Laodikia. Situa B. Lumbangaul, Koordinator WIK Judea. Situa S. Boru Siregar, Koordinator WIK Efesius. Situa RJ Manalu, Koordinator WIK Getsemane. Situa O. Sitio, Koordinator WIK Jericho. Situa WH Sidabalok, Koordinator WIK Bethlehem. Di bidang acara, Situa LM Sitorus selaku Koordinator. Anggota Situa LF Buru Situmeang. Bidang perlengkapan, Situa F. Marpaung, Koordinator. Anggota Situa di Panggabean, Judika Gultom. Di bidang konsumsi, Situa OL Buru Silalahi selaku Koordinator. Bidang publikasi dan dokumentasi, Herwin Gultom selaku Koordinator. Yosafat Aritonang dan tim multimedia HKBP Depok 1 selaku anggota. Demikian nama-nama panitia telah kami sampaikan, ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 3 September 2023. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditanda tangani. Hamok kadongan Panitia Pesta Gotilon tahun 2023, dohok Panitia Pesta Puncak tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan HKBP Depok Sada tahun 2023. Nunga dibigi hamu surat keputusan taringok tu pengangkatan dohok ulaun sirato muna di huriatta. Salani
Dia dopan itu hatan, dohot ruas na pumurison, na manukun maun waing di hamu. Naradido hamu, paujakon, manang lantihon, gabe, panitia pesta Gotilo 2027, dohot panitia pesta puncak tahun profesionalisme dalam penatayan HKBP Depok Sada tahun 2027. Naradido rohamuna, mangaradoti nasa ulam, na pinasa ni huriata tuhamu, songon naung niaturhon ni di aturan do peraturan ni HKBP, molo naung sadar rohamuna, mangoloi saluhning, takasma alusi hamu. Atong dihamu ang kadongan na dipildi ni Tuhatta, marhobas gabi panitia pesta Gotilo 2027, dohot panitia pesta puncak tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP Depok Sada tahun 2027, di bagasan Goar ni Bata Amam, dohot Goar anak Tuhan Yesus Kristus, dohot Goar ni Tod di Porbadia, hubabaki mahamu, marhobas mangaradoti nasa ulaon na pinasa ni Tuhatta tuamu. Sai di pataun, jala di pargugui Tuhatta mahamu, mangaradoti nasa ulaon na pinasa tuhamu sadarion. Asamar sanga madi batang, jala taruli pasu-pasu sadok ruas di huriatta. Amin. Mangaduk turuas mahamu. Hamuna ruas ni huriatta. Tajak komana sida marhobas di tonga-tongatan. Jala tatangnya komana sidang. Asa margogo mangaraduti sudi ulauni. Amin. Mulak mahamu tuinganamna. Adorang somare dehita unang pitor muda jitanong ala manor tordo naposo bulung dang nalaw mangulo pidang holan na manortor do sida totokin sutung tapi kiran dong andong mangulo pidang holan na manortor do sida stokin selesai ibadah manortor na sida jadi taida masa token dong amang dota menang ya alani asa tapa ujung mare de mehita. Tatangnya kema pilihan natapa pungomar tangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Odo haroran ni salukut sile kole konadenggan do nasa libasa na muliutus. Upasa tay masian nasa na nilumito ay pilihan nami tuhon. Sa ijala may gabi uap na husus di tulom. Paso-paso may taramuti asaw percaya kami pilihanon. Pati buno na jamu itonga-tonga ni Huriam doho di Portibiom. Buhay marokan namin mar hiti-hiti to dim.
Asalam tadami gudang ni selihon-lihon mi tuhami. Asalam gigi hamadok mo lihat Tuhom. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say saok malomo ni roham dodong sa munang gijang. Le kumma to ham sa dunguduan siya paring, si samadu sanami songop pane sanami, didu sa nungan namardu sa tuhami. Unak kami to gitu panguncunan, palua mahami siyan pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata mahom. Di sodakut Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopakut Tuhan Dewata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Selamat hari Minggu Marita Saluna. Ya, tapahudul maju satokin na yang berengota tortor ni anak kota na poso bulung.
Oke, jadi Horas Madi Amang Dohot Inang namar minggu di Sadarion. Jadi on mah hami sian remaja dot naposo bulung. Jadi songon nadi jahat titing nakin. Adong do pesta ni parheyon hami sian remaja dot naposo dari Sabtu sogot di tanggal sia September anon. Jadi Rade Mahita menguduti acara pesta parheyon nami remaja naposo bulung anon. Jadi songonima di di Amang Dohot Inang sude nadong di son Rade Mahita menguduti pesta ni parheyon namion di hari sian sogot. Mau lihat tema Amang Dohot Inang on mah hami sian naposo bulung HKBP Depok 1.